Ung hjón þurftu að greiða allan kostnað vegna meðgöngu og fæðingar barnsins þar sem konan erlend en maðurinn íslenskur. Sjúkratryggingar hefðu borgað ef konan væri íslensk en maðurinn erlendur. Smit af sýklalyfja ónæmum bakteríum snýst mest rétta meðhöndlun matvæla. Þetta segir sérfræðingur hjá Matvælastofnun. Bakteríurnar hafa greinst í íslenskum kjúklingum og svínum. Bandarískur almenningur á nær helming allra skotvopna í einstaklingseigu í heiminum. Það bil ein fjöldaskotárás var gerð í landinu á dag að meðaltali í fyrra. Meiri hluti vill herða skotvopnalöggjöf. Kona á héraði berst fyrir náðun kynsystur sinnar sem drekkt var fyrir tæpum 300 árum. Hún vill reisa minnisvarða konur sem voru dæmdar og líflátnar fyrir blóðskömm og duðlsmál. Nú stendur veganúar sem hæst og þá nýta margir tækifærið og prófa að sneiða hjá öllum dýraafurðum í einn mánuð. Komið sæl. Ung hjón þurfa að greiða 700.000 krónur fyrir fæðingu barns síns þar sem konan frá Mexíkó og ekki enn komin inn í íslenska heilbrigðiskerfið. Það breytir þar engu að barnið sé íslenskur ríkisborgari og faðirinn íslenskur í húð og hár. Aria litla fæddist fyrir einum mánuði. Foreldrar hennar, Friðjón og Fernanda, kynntust á netinu. Fernanda frá Mexíkó og Friðjón fór í heimsókn til hennar þangað. Þau felldu hugi saman og fljótlega varð Fernanda ófrísk. Við komum hingað í júlí, giftum okkur í ágúst. Við hefum komið fyrr, hefði ekki þurft að eiga þremur mánuðum í að ná í alla pappíra til þess að sækja dvalarleyfi og gift okkur. Það tók þrjá mánuði í Mexíkó. Það tekur Fernandu 8 mánuði að fá dvalarleyfi og öðlast réttindi til sjúkratrygginga. Þar af leiðandi þurftu ungu hjónin að greiða allan kostnað vegna meðgöngunnar og fæðingarinnar úr eigin vasa. Við höfum svona 900.000 kannski, en þetta var ekki áfattalaus meðgöngu eða fæðing. Þetta var flokkastundir áhættu meðgöngu. Fæðingin kostaði tæpar 700.000 krónur, en þá ekki allt upp talið. 10.000 kall fyrir konuna að fara á heilsugæslu, 20.000 að fara á bráðamóttöku, sónarinn fyrsti, held hann hefur kostað 70.000. Það hefur bara bein áhrif á lífsgæði fjölskyldunar minnur. Ef þessu væri öfugt farið og Fernanda væri íslensk en Friðjón erlendur, þyrftu þau aftur á móti ekkert að borga. Nokkra þúsund kalla kannski. Heldurðu að kostnaðurinn hafi gert það verkum að því að við á einhverjum tímapunkti veigraði okkur við að sækja heilbrigðisþjónustu? Já, það gerist alveg þó nokkru sinnum. Það var rosalega erfitt að taka ákvörðun á ég að fara núna og fá hérna reikning í baki sem að mun koma niður á fjölskyldunni í heildina eða ef að bíða og sjá hvort að lægist. Þannig að við höfum farið til dæmis tvisvar bráðamóttöku og fyrra skiptið 65.000 og seinna skiptið 100.000. Friðjón telur að þarna sé galli í kerfinu og finnst að réttindi föður og barns gleymist. Fæðingarþjónustan sé að hans mati ekki síður þjónusta við barnið. Barn hefur víst engin réttindi fyrir eftir fæðingu. Ekki einu sinni rétt á heilbrigðisþjónustu? Nei, fyrir mér þetta basic mannréttindi, þannig að já, það þarf að breyta þessu. Sýklalyfja ónæmar bakteríur hafa greinst í íslenskum svínum og kjúklingum. Sérfræðingur hjá Matvælastofnun segir mikilvægt að meðhöndla matvæli rétt þar sem bakteríurnar drepast við suðu eða steikingu. Ónæmi gegn sýklalyfjum hefur aukist mikið í heiminum vegna stigvaxandi notkunar þeirra í dýrum og mönnum. Sumar bakteríurnar eru ónæmar fyrir einum flokki sýklalyfja en fjölónæmar bakteríur eru ónæmar fyrir fleiri tegundum. Í skýrslu starfshóps heilbrigðisráðherra frá 2017 segir að almennt sé talin lítil hætta á að bakteríurnar berist í fólk með kjötneyslu því þær drepast við suðu eða steikingu. Annað gildi grænmeti ef það borðað hrátt. Því megi fara rök fyrir því að líkur á smiti frá grænmeti geti verið meiri en frá kjöti. Guðný Klara Bjarnadóttir, meistaranemi í lífendafræði við HÍ, greindi í fyrra 416 grænmetis og berjasíni í matvörumörkuðum í Reykjavík, innflutt og íslensk. Mun meira var ónæmar bakteríur á erlendu grænmeti en því íslenska, en engar greindust á berjum. Sérfræðingur hjá Matvælastofnun segir að allar rannsóknir bendi til að erlendar afurðir beri meira af bakteríunum heldur en íslenskar. Við erum samt sem áður að sjá sýklalyfjaónæmar bakteríur í innlendri framleiðslu bara í mun minna magni.
Og ég veit að ráðuneytið að safna gögnum og meta og hvað sé hægt að gera til að lágmarka útbreiðslu þessara baktería á Íslandi. Ónæmar bakteríur hafa greinst í kjúklingum og svínum hérlendis. Í skýrslu heilbrigðis yfirvalda sýklalyfjanotkun í mönnum og dýrum segir sóttvarnarlæknir að þetta sé áminning að íslensk kjötframleiðsla geti, líkt og erlend, verið uppspretta sýklalyfja ónæmra baktería hjá mönnum. Vigdís undirstrikar að neytendur þurfi að velja meðvitað og meðhandla matvæli á réttan hátt. Brýnt sé að rannsaka fleiri dýraafurðir en alifugla og svín. Og svo grænmeti og ávexti. Það mjög mikilvæg flokkur sem við þurfum að fara að skoða núna. Breyta þarf uppbyggingu vinnumarkaðarins hér á landi og verkalýðshreyfingin þarf að breyta aðferðum sínum ef taka á upp norrænt samningamódel. Þetta segir einn helsti sérfræðingur norðmanna í vinnumarkaðsmálum. Steinar Holden, hagfræðingur við hagfræðideild Oslóar Háskóla, var fenginn til að gera skýrslu kosti þess að taka upp hér á landi norræn vinnubrögð við gerð kjarasamninga. Hann skilaði henni fyrir tveimur árum en þá voru aðilar vinnumarkaðarins í Salex-samstarfinu sem tók mið af norrænu samningamódeli. Ekki heyrist minnst á slíkt samstarf í tengslum við komandi kjaraviðræður. Ég hafði jo, da ég skrev rapporten, hafði ég eitt gott hóf um að skulle följas upp för parterna virket väldigt motiverade för det. Komið hafði upp vandamál þegar laun voru hækkuð í ákveðnum hópum og deilt var hvernig ætti að samræma lífeyriskjör í landinu. Og så har jo også den politiske ustabiliteten i Island haft betydning som også har gjort det vanskeligere att få til noen avtaler på dette. Í Noregi sé samkomulag að fara í eftir slíku samningalíkani. Best sé að koma samstarf af þessu tagi á fót þegar vandamál séu í efnahagslífinu, aukið atvinnuleysi og svo framvegis. Så jeg tror at hvis den økonomiske situasjonen i Island blir dårligere og arbeidsledigheten øker, da vil det være mulig å kunne ta opp dette her spørsmålet igjen. Steinar telur að verkalýðshreyfingin hér á landi þurfi einnig að breyta aðferðum sínum. Men det kan også være behov for noen endringer i det strukturelle arbeidsmarkedet. Lítil verkalýðsfélög hafi mun sterkari stöðu hér á landi en í öðrum löndum. Og det kan gjøre det vanskelig å samarbeide om å oppnå en koordinert lønnsmoderasjon og oppnå en ansvarlig lønnsutvikling for hele økonomien. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, segir að fundarhöld helgarinnar með fulltrúum demókrata á Bandaríkjaþingi hafi ekki aukið honum bjartsýni á að lausn deilunar fjárlög í sjónmáli. Hann fer fram á 5 milljarða dala fjárveitingu til að reisa múr við landamæri Bandaríkjanna að Mexíkó. Demókratar hafna því og hafa fyrir vikið fjölmargar stofnanir nú verið lokaðar í 2 vikur og starfsmenn án launa. Trump, sem hafði áður boðað að múrin yrði steiftur, segir nú að múrin verði úr stáli. Hann segist fyllilega skilja þjáningu þeirra sem ekki hafi fengið laun nú í 2 vikur. I can relate and I'm sure that the people that are on the receiving end will make adjustment. They always do and they'll make adjustment. People understand exactly what's going on. But many of those people that won't be receiving a paycheck, many of those people agree 100% with what I'm doing. Meirihluti Bandaríkjamanna fylgjandi því að herða lögum skotvopnaeign. Nær ein fjöldaskotárás var gerð á degi hverjum að meðaltali í Bandaríkjunum í fyrra. 1500 manns létust eða særðust í þeim, en alls voru 12.000 Bandaríkjamenn drepnir með skotvopnum í fyrra. Íbúar í Washington ríki samþykktu í atkvæðagreiðslu í tengslum við þingkosningarnar í nóvember að herða skotvopnalöggjöfina. Nú getur fólk undir 21 árs aldri ekki lengur keypt hálf sjálfvirka rifla. Fleiri ríki samþykktu breytingar sem ganga út á að draga úr aðgengi almennings að skotvopnum, mörg vegna skorts á vilja stjórnvalda í landinu til að gera allsherjar breytingar. Alls voru gerðar 323 fjöldaskotárásir í Bandaríkjunum í fyrra. Í þessum árásum létust 322 og 1177 særðust. Þrátt fyrir vaxandi umræðu á köflum að minnstakosti og tölfræði sem sýnir ótvírætt að byssuofbeldi eykst í Bandaríkjunum, þá eykst byssueign Bandaríkjamanna og það hratt. Bandaríkjamenn eiga tæplega 400 milljónir skotvopna. Það þýðir að meðaltali að hver einasti karl, kona og krakki eigi eina byssu og samt eru tæplega 70 milljónir afgangs. Það eru sem sagt fleiri byssur en fólk í Bandaríkjunum, og er það eina landveraldar sem getur státað af slíkri tölfræði.
Jemen, fátækt land sem á í grimmilegri styrjöld, í öðru sæti. Þar hálf byssa á mann að meðaltali. Bandaríkjamenn eru 4% jarðarbúa, en 46% skotvopna í einkaeigu eru í eigu bandaríkjamanna. 30% bandaríkjamanna segjast eiga byssu, 2/3 þeirra eiga meir en eina byssu og 1/3 þeirra á meir en 5 byssur. 2/3 hlutar byssu eiganda segjast eiga skotvopn til þess að geta varið sig. Tæplega 60% bandaríkjamanna telja að lög byssu eign eigi að vera strangari. 30% telja þau passlega ströng og 1/10 hluti bandaríkjamanna vill frjálsari lög skotvopna eign. Það himinn og haf á milli demókrata og republikana. 80% demókrata vilja strangari vopnalöggjöf en aðeins 28% republikana. Þá vill meiri hluti republikana leyfa að kennarar beri skotvopn innanklæða en rétt 1/5 demókrata. Dómsmálaráðuneytið skoðar nú beiðni að Halldóra Jónsdóttir sem drekkt var í Fljótsdal fyrir næstum 300 árum verði náðuð. Hún var dæmd til dauða fyrir blóðskömm og dulsmál eftir að faðir hennar nauðgaði henni og fyrir kom barni þeirra. Í sunnanverðum Seyðisfirði má enn sjá gamlar tóftir, leifar af búskap á bænum Þórarinsstöðum. Í einhverju húsana á þessari jörð fættist Halldóra Jónsdóttir árið 1700 að talið er. Hún misti móður sína ung og bjó með föður sínum og yngri sískinum í mikilli einangrun. Kristín Atladóttir vill vekja athygli á örlögum hennar. 1724 að þá kemst upp kvittur að hún hafi gengið alið barn. Og þegar að málið skoðar nánar að þá kemur ljós að hér hefur fæðst barn sem að finnst síðan grafið í gólfið. Og að þau eru handtekinn, feðginin, Halldóra og Jón Eyjólfsson, faðir hennar. Jón játar við fyrstu yfirheyrslur að hafa nauðgað dóttur sinni og síðan að hafa tekið barnið að henni af óaðvitandi og grafiða í gólfið. Þannig að í raun og veru hún algjörlega saklaus af báðum glæpum sem þau eru dæmt fyrir. Jón faðir hennar var hálshöggvinn á Alþingi og Halldóra dæmt til dauða. Til greina kom að konungur mildaði dóminn en í samráði við guðfræðinga staðfesti hann dauðadóm því Halldóra hafði ekki sagt til föður síns. Ekki var tekið tillit til aðstæðina hennar og valda ójafnvægis. Halldóra var flutt að Skriðuklaustri í Fljótsdal og 17. ágúst árið 1729 var dómnum framfyllt í Bessastaða á þar skammt frá. Halldóra var ein af 48 íslenskum konum sem vitað að var drekkt fyrir blóðskömm og eða dulsmál, það að leyna barnsburði og láta barnið deyja. Konurnar voru leiddar fram á árbakkan og árbakkanum var steift yfir þær sekk eða einhvers konar poka sem var síðan reyrður í mittið og hendurnar náttúrulega fyrir innan. Síðan fer einhver einstaklingur út í á eða á klett út með ánni og kippir í spottan sem að vafinur miðin á þeim og þeim kippt út í hylinn. Dys Halldóru hefur aldrei fundist en árið 1989 fundust mannabein í grjóthurð við ána sem óljóst hvar nú eru niður komin. Kristín skrifaði forseta og forsætisráðherra bréf, baðum að Halldóra yrði náðuð og málið hjá dómsmálaráðherra. Síðan ég að vinna að því að fjármagna gerð útilistaverks sem verður reist hér í minningu Halldóru og fleiri kvenna sem að hluti þessu sömu örlög og gerð sálumessu og mér langar til þess að það verði flutt hér við Bessastaða á sálumessa yfir sálum þessara kvenna og að minnisvarði þar standi hér ókomna tíð. Aðal áskorunin felst í því að gera sýningu án orða, segir belgist par sem setti upp skuggaleikhús sýningu fyrir íbúa á Þingeyri. Parið í ársleyfi frá vinnu og hefur varið ómældum tíma í sýninguna. Við erum stödd á skuggaleikhús sýningu í Blábankanum á Þingeyri. Sagan fjallar hanska sem verður viðskila við eiganda sinn. Little animals see the glove and say to us, oh wow, a nice place for the winter. And in the end it's not possible to welcome all the animals. So it's this story. It's a fixed pictures, but we have characters and with different articulation. For example, this little animals can move the leg. Sebastian og Claire Marie, sem standa fyrir sýningunni, tóku sér ársleyfi frá störfum sínum í Belgju og dvelja ásamt börnum sínum á Þingeyri í vetur. It's a quiet village, but it's also a living village. So that's important for us. There is an artist residency here.
There is the blue bank, so it's always moving, new people are coming, so we can meet a lot of different people, people from here but also people from elsewhere. Skuggaleikhús hefur hingað til verið áhugamál fjölskyldunar. So each year we made shows and more sophisticated show. So when we arrived at Thingiri, we decided to create a show for people of the village. Og áhugamálið hefur því undið upp á sig. The big challenge for this show is to create a show without words. So everything should be only by visual effect and music. Do you know how many items you have? No, I don't know. Perhaps it's good to not know this information. Ég trúi því eiginlega ekki að þetta sé ekki kjúklingur, segir eitt þeirra sem nú fetar sín fyrstu spor sem grænkýri. Veganúar stendur nú sem hæst. Veganúar haldin í janúarmánuði og þá prófa margir að vera grænkýrar allan mánuðin. Þá reynir fólk að borða ekki dýraafurðir, nota ekki snyrtivöru sem innihalda dýraafurðir eða kaupa þannig föt. Þeim fjölgar ár frá ári sem skrá sig í veganúar. En af hverju stafa þessar auknu vinsældir grænkýrafæðis? Fólk veit meira þetta. Það bara rosalega mikið í fjölmiðlum umhverfisáhrif dýraafurða iðnaðarins til dæmis. Parísarsamkomulagið segir til dæmis að við eigum að minnka framleiðslu á dýraafurðum bara til þess að minnka gróðurhúsalofttegundir. Við erum að sjá myndbönd af því hvernig farið með dýr í framleiðslu. Og það eru náttúrulega bara mjög sláandi. Meiri hluti grænkerana ungt fólk en þeir eru þó öllum aldri. Auðvitað eldra fólk líka að taka þennan lífstíl upp. Og ég veit mörg dæmum það að fólk yfir 70 hafi ákveðið að gerast grænkerar. Unnar Þór Sæmundsson einn þeirra sem að prófa að vera með í veganúar í fyrsta sinn nú. Ég verið með þetta bara bak við eyrað alveg bara hefi lengi. Ég vann í eggjabúi þegar ég var fermingu og eitthvað svoleiðis og þetta vinna á sumrin og svona mér býður ennþá við því að ég borða ekki sko. Gat ekki borðað ekki mörg ár, bara umhverfi í kringum hænurnar og bara hvernig þeim líður sko. Unnar smakkaði í fyrsta sinn í dag ung sem gert úr soja með teriyakisósu. Hvernig finnst þér? Þetta bara, ég eiginlega ekki alveg að trúa að þetta sé ekki kjúlingur sko. Á undanförnum árum hefur úrval fyrir grænkýra og veitingastöðum aukist mikið. Það orðið mjög auðvelt í dag. Það eru nánast allir veitingastæði með grænkýra kost eða svona vegan fæði. Sumir eru náttúrulega alveg orðnir vegan en á öðrum stöðum þá bara alltaf þetta að finna eitthvað. Álfadrottning, ljósálfar, grýlubörn, jólasveinar og skrattinn sjálfur komu saman á 13. gleði í Bolungarvík í kvöld. Víða land þessum síðasta degi jóla fagnað með kyndlum, báli, söng og dansi. Hér í Bolungarvík rík hefð fyrir 13. gleði, en hún til skiptis hér og á Ísafirði. Hér komin saman mikill fjöldi álfa og einhver sagði mér að hér væri líka skrattinn sjálfur. Og svo eru þetta leppalúða, gríl og gríla komin til að ná í jólasveinana. En svo eru líka óbreyttir íbúar. Þessu punktunar eru náttúrulega þeir að álfadrottning og álfakóngur koma ríðandi með sína heilsveina. Síðan eru stignir hérna fastir víkivakar og það er æft að kappi nokkra daga fyrir dansinn. Og síðan er skotið hér upp miklu krafti af flugöldum á eftir. Enda eru álfar að skipta sig búsetu. Því komið þeir sem koma vilja og farið þeir sem fara vilja, mér og mínum að meina lausu. Hver eru þið? Ég er ljósálfur. Og hvað gerir ljósálfur? Þau eru bara að leika sér. En þú lítur ekki út fyrir að ljósálfur? Ég gríla bara. Svartálfar? Og hvað gerir svartálfar? Þeir gera það bara saman hvítálfar. Sem er að hlaupa og leika sér. Og púkast eitthvað? Smá. Já. Er álfum í blóðborið að dansa og syngja eða er þetta ekki nokkur undirbúningur? Þetta er undirbúningur, jú, þetta er nefnilega þó nokkur undirbúningur. En allir geta gert þeir leggja sig fram og eru ánægð með sitt. Og þessi gleði heldur áfram að vera með þessu sniði hér? Ég vonandi ókomna tíð. Karlmenn í Austur-Evrópu stungu sér margir hverjir til sunds í dag á 13. í ísköldum vötnum og ám.
Sá siður að stinga sér til sunds á 13. Er rótgróin í rétttrúnaðarkirkjunni sem stendur traustum fótum víða í Austur-Evrópu. Þetta gert til þess að minnast skírnar Jesú Krists. Sundgarparnir freista þess að ná trékrossi sem flýtur á vatninu og sá sem krossinum nær losnar við alla illa anda og má búast við góðu heilsufari á nýbyrjuðu ári. Í Palaio Faliro á vesturströnd Grikklands var hinn áttræði Fótis Janopoulos í 7. himni með að hafa loksins hreft krossin góða. Það var öllu kaldara vatnið í Sæviðarsundi við Istanbul þar sem fjöldi karla fleygði sér til sunds og sama var upp á teiningnum í flestum borgum og bæjum Tyrklands, Grikklands og Kýpur. Í fjallaþorpinu Kalofer í norður Búlgaríu óðu karlarbæjarins út í ísilegða ána eftir að hafa drifta á plómukonjaki. Börðu trommur, blésu í sekkjapípur og dönsuðu eins og engin væri morgundagurinn. Þá að veðri, minnkandi sunnanátt í kvöld og nótt og víða rigning eða slydda en úrkomu lítið norðaustan til, norðvestan 8 til 13 á morgun en 13 til 20 austan til síðdegis. Él eða snjókoma á norður og austurlandi fram yfir hádegi en annars víða bjart veður og kólnandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hérna rétt á eftir. Og þá ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum hér að loknum fréttum. Karlalandslið Íslands í blaki mætti Moldóvum ytra í dag í undankeppni Evrópumótsins. Íslenska karlalandsliði í handbolta lék sinn síðasta æfingaleik fyrir HM sem byrjar í vikunni. Og við sjáum hverjir báru sigur úr bítum á heimsbikarmótinu Tour de Ski. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Ung hjón þurftu að greiða allan kostnað vegna meðgöngu og fæðingar barnsins þar sem konan erlend en maðurinn íslenskur. Sjúkratryggingar hefðu borgað ef konan væri íslensk en maðurinn erlendur. Smit af sýklalyfja ónæmum bakteríum snýst mest rétta meðhöndlun matvæla. Þetta segir sérfræðingur hjá matvælastofnun. Bakteríurnar hafa greinst í íslenskum kjúklingum og svínum. Bandarískur almenningur á nær helming allra skotvopna í einstaklingseigu í heiminum. Það bil ein fjöldaskotárás var gerð í landinu á dag að meðaltali í fyrra. Meiri hluti vill herða skotvopnalöggjöfina. Kona á héraði berst fyrir náðun kyn systur sinnar sem drekkt var fyrir tæpum 300 árum. Hún vill reisa minnisvarða konur sem voru dæmdar og líflátnar fyrir blóðskömm og dulsmál. Nú stendur veganúar sem hæst og þá nýta margir tækifærið og prófa að sneiða hjá öllum dýraafurðum í einn mánuð. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir verða næst sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og roof.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.